Demat deoc'h. Mar teze ho peus en vreet deja en un dra hag e vefe dreistordinal. Beajiñ en amzer. Gweler hag ur film e vefe. Met penaos ober. A dreistol, daoust-ha-gant ez eus tud en ober. Evel boaz, klaskomp, pemp troad d'ar maout. Perak beajiñ en amzer. Ledenus ar kentellius e vefe. Soñjet 'ta. Gelout a rafemp distreiñ d'an amzer dremenet, ha dizoleiz e krejoù pennoù bras an istor. Da skouer, e c'hellfemp spiñ ar Napoleon evit gouzout penaos e veze savet e strategiezhioù gantañ. Gelout a rafemp distreiñ da vare ar romanet. Ha teurel ur sell disheñvel war Impalerezh Roma ha buhez pemdeziek Jules César en e balez. Gelout a rafemp er gerzhout Egypt an en amzer. Ha gwelout petra eo a buhez Nefertiti. Penaos e veze graet al lez dezhi gant Antoine. Gelout a rafemp mont pell ur c'hoazh. Furor e vo mont d'an dazont, a gaden. Ha dizoleiñ ar mekanikoù burzhudus a bouijinet. Bezañ bammet gant arankadennoù ar skiant. Ha gwelout kentañ kamedoù mab den war ar blanet en veurs. Ha mont pell ur c'hoazh. Evit gouzout penaos e vo emdroet ar gevredigezh. Mar teze n'eo ket ur menos mat. Pe meskar mareo. Pe ditud eus an amzer dremenet da zont en ur bed ha kaout eskemmoù frouezus. Allô? Allô? Echu eo gant ar filmoù distrom d'ar goueroù. Un dra eus kler, bremañ, ma fell deomp beajiñ en amzer e voret dibab mat ar c'houlz. Met al lec'h, ivez. Tre a ra an douar en-dro d'an heol. Ha fiñval a ra an heol ivez. Tre a ra en-dro d'ar stergoù-moulenn. Ha fiñval a ra ar stergoù-moulenn ivez. Ma veajfemp en amzer ebjedi mat al lec'h ma ze rufemp en em gafemp kollet an egor. A forzh penaos e vefe ret krouiñ ar mekanik da veajiñ en amzer. Penaos ober. Betek-henn n'eo nemet un unvre. Gwasoc'h zo. Beajiñ en amzer a vije kozh da gudennoù diziskoulm. An hini vrudetañ eo paradox an tad kozh. Ur paradox ijinet gant ar skrivagner skiant faltazi René Barjavel e unan eus e levrioù em laourant pevar ha daou-ugent. Lakaomp e c'hellfemp mont d'an amzer dremenet. Setu me en amzer dremenet da vare bugaleaj ma zad kozh. Gelout a ran kejañ gantañ ha lac'hañ anezhañ. Petra a c'hoarvez ta ? Un torfed kriz ha dibardon eo, se zo sur. Sur peget. Soñjet 'ta, lac'het meus ma zad kozh. N'en deus ket a vugale. Ne ket ganet ma zad pe ma mamm ha me ken ebet. Neuze, ne meus ket gellet lac'hañ ma zad kozh. Dre ma neus ket ac'hanon, n'ant ket ganet. Piv e vije bet ar muntrer. Neus muntrer bet, bev eo chomet ma zad kozh, bugale an deus bet, ganet don, ha gellet meus lac'hañ ma zad kozh. Ur seurt boukl foll eo, ur paradox evit komz seurt. Hag evel just e c'hellfen krouiñ kalz paradoxoal war ar memes patron. Lac'hañ va zad, va mamm, na ret ket bil, n'eo nemet ur skouer deorikel. Pe neus forzh piv eus va endado.
Giskisor so c'hoaz. Gelout a rafen mont an amzer va bugaleaj. Keja ganin ma unan, lacha a c'hanon, a krouier memez paradox. Tu zo da ijin a paradoxoù forzh pegement. Hag ar paradoxoù se a zo un arguzen evit krouiñ ne c'hell ket bezañ eus ur veaj en amzer dremenet. Un arguzen all zo. Diwar batrom paradox fermi. Ma c'heller beaji en amzer. Perak n'en eus ket bet gwell adennet gant tu deuet eus an dazont. Echu eo gant an unvre? Skiantourien zo memestra hag a glask sevel teoriennoù gant olvedoù kenstur evit kavout ur patrom teorikel l'er ma vefe possu beaji en amzer. Met n'in nemet marteziadennoù, a degas a reont goulennoù a paradoxoal. Neuze, betegen, neus ket tud a veaji en amzer dremenet, a biken evo kredap. Hag ar veaj en dazont. Dreist e vefe gouzout petra vo diwezhatoc'h, marteze. Pe distreiñ eus an dazont gant kavadennoù neus ket bet graet c'hoazh. Met disheñvel eo ar jeu, ha posupl eo beaji en dazont. Souezus eo unan eus disorc'ho a relativelez hollek. Paze ar buan kenañ e cheñch tiz an amzer. Ur paradoxal zo. Paradox ar c'hevellet. Ar vechman ne ket implijet ar ger paradox evit komz eus un dra dibosup, met evit un dra souezus ep ken. Setu daou c'hevel. Petra a c'hoarvez fe, ma veaj fe unan eus an daou c'hevel d'un tiz tost ouz tiz ar goulou, ha ma tiz trofe war l'er. C'hoarvezout a rafe un dra souezus. An amzer ne dremen fe ket d'ar memes tiz evit an daou. Hag e fin e veaj, e vefe ar veajour un tamm yaou ankor eget e c'hevel. An amzer en defe tremenet gorekoc'h evitan. Ha div saouent ar veajour, chomet yaou ankor eget ar real, en defe tremenet buanoc'h an amzer war an douar. Ur veaj en dazont en defe gret. E pen kenta ne oa nemet ur skouer deorikel ijinet evit red an dud da gompren e dremen ket an amzer d'ar memes tiz e pepler. Met kadarnet e oa bet gant orolajou atomek kaset tro-dro d'an douar. Ne oa ket diazezet ar memes penaen e oa. En ar nodenn se, an difort ne oa nemet un nebet milion vedennoù eilen. Ur c'hem dister. Met seul dostor e vefe tiz ar veajour ouz tiz ar goulou, seul vrasoc'h e vefe ar c'hem etre an daou amzer. Ma, petra konklui neuze. En teorikel eo posub mont an dazont. Met reman eus ket tud a veaji en amzer dremenet, ur veaj en dazont a vefe ur veaj eb distro. Poezus da c'houzout a raok prenañ e viliet memestra. Setu. Ar goulenn oa penaos beaji en amzer, ha daoustagez eus tud en ober, ha bremañ eo zomp. Tu zo da beaji en dazont. Met red eo mont buan memestra. Ma, echu eo ar video, ken ur vechal en dazont evit ur goulenn all. Ken a vo.